Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chiamanya ore game redi wito wa Just Kenya Official TV tutakuma metaboini ene dashokia ore ge nigetha thina mbere gukwenga chai okare karahanika thiini wa nenda cito cio kinyaneria na ngehokate wi thayo wa mwathani mukwe tuthiginya mwena wa Facebook okoria muthenya wa muthe rucini mundu gwitu DJ Fatxo ni akorirwo atangathwo the best male artist of the year egiarereria mwena wa mugithi on haria riu gikeno ni gikorirwo gikiingira thiini wa mafans ake no ninge mwena uri ungi wa DJ Fatxo tukeuria kweni DJ Fatxo alienda wapi kana DJ Fatxo is DJ Fatxo depressed because ndenoonekana o handu hohothe thiini wa nenda ciake cio kinyaneria kenerera uhoro ucio ona kana go post thiini wa Facebook yake ona kana thiini wa YouTube yake ona kana kuria mwena wa TikTok nenda yo kinyaneria ndena post kindu giothe kiiganie na maundu macio ma gukorwo akinyita uhoto kana agikorwo akinyita gukorwo ashinda thiini wa E360 Awards o iria ni the male artist of the year. Well kugate hihi ni urona ta DJ Fatxo athire ku tondu ndakiaretie kana tugite uria akiuragia akireha thabarira ya haria inono ya wathire ku atwethere DJ Fatxo agetwira niki atarasherekea ushindi wake wa gukorwo the male artist of the year thiini wa mugithi. Jira thiini wa comment section tonane kahinda kangi gatari karaya.